Viti FM na iBotiboti. E kauta yani vei kemuni o Punjas, proud sponsor of the Fijian Drua. Ia qo na sere ni kaburaki qo na Viti FM 92.2 FM e kamica qai kaci. Vakabula tale tu ga yani vei kemuni na itokani ni sa qai dova tale tu ga mai ena wasi ni gauna vinaka qo. Ena vuku ni kena sa donumaki mai na noda porokaramu qo ni na Botiboti. Qo na aua eda dau mai rogo italanoa lasa kina. Ni qaravi oti mai e dua na itavi ena loma ni dua na siga. Vuqa na vanua ni cakacaka eda lai dabe ga, sa da raica tu ga ena computer. Vuqa na veivanua ni cakacaka eda sa draiva toka ga. Ka sega ni dua na gauna meda bau talanoa se da bau veidredrevaki kina. Me vaka na so na vanua ni cakacaka era lai tara vale, era veidredrevaki, era lai veitalanoa, e? Ia. Ena bogi vinaka nikua, donumaki tiko na noda aua qo ni na Botiboti. Ena yaga vei keda ni sa mai vagataki oti tu na vakayakavi ena bogi nikua, sivi toka vei keda na 9, ena 9 na miniti. Ena yaga me na dua tu mada, kevaka sega ni e dua na tanoa ena bogi nidai, if you are not grogging, io, ena yaga, we need a story. A funny story to laugh at, e? Me na dua tale ga na noda, oh, DJ Chris, Chris Neal, bula vinaka, bula vinaka. Ena bogi vinaka nikua. Raica na, sa da qai vakasamataka tu ni oti tu mai na vakayakavi. Na gauna eda dau lai davo kina. Vanua oqo a qai dau lesu mai kina na dredre kei na tao eda dau lai cakava se na ulunivanua eda lako curuma ena siga vinaka nikua. Ena vinaka me na dua na italanoa me na brainwash taka kece vakadua na veika kece qori. Ke sega, o na moce tu ena levu tiko na nomu na tadra tiko se o na vakanananutaka tu ena gauna o moce kina na veika kece o a lako curuma mai na siga vinaka nikua. So na gauna qai dau kidacala gauna na sa dua na jab sa biuta i iko vei koya, ia o moce tu, o kedra tu. Ia me baleta sara ga ni gauna o oti mai kina mai tavi, e vakayakavi oti, sega ni dua na gauna me vakacegu rawa na nomu bula mai na veitavi eso o qarava se na veidredre eso o lako curuma ena loma ni dua na siga. Ia na noda italanoa lasa ena bogi vinaka nikua, meda sa na rogoca mada yani na noda italanoa lasa ena bogi nidai. Ko na italanoa oqo me baleta tiko ga na vuku ni dredre lako curumi. Me baleta tiko ga na gauna ni COVID. Rau sa gole mai ena vuku ni soso yaqona, e rua na turaga ka rau sa qai maca sara ga mai na yaqona ena nodrau, na gauna ni COVID, e. Eda kila ni yaco tu na curfew, na vakatatabu ena vuku ni veilakoyaki. Ka sa mani rau maca mai na yaqona rau le rua, rau sa gole sara mai na bati ni gaunisala, rau sa mai vakavakasama tu, sa kaci tu mo toki ni vale. Vakacava mo drau sa mai davo ga, drau dadavo toka ga na porch qori, tevu vinaka ga qori na ibe, me cava ga ni drau sa kidava ga ni sa cavuka na icegu ni curfew qori ena 6, drau qai biubiu mo drau gole na mo drau dui veivale. Baleta ni qai lai maca tu na yaqona, o ratou se tekivu sara vakayakavi na gauna se bera ni tekivu kina curfew, o ratou qai lai maca tiko ena 12 na kaloko ena bogi levu. Sa rau mani na levu ga ni dokadoka ni mateni na yaqona mai vei rau na turaga e rua oqo, rau sa mani tukuna kina rau, sega. Sa rauti keirau vinaka sara ga oqo. Oqo na sega tale ni dua na motoka ena lako mai keirau, sa na levu ni kila e sa tu vei keda na lewe ni vanua, e. Ena vuqa na gauna vaya. Eda sa gauna sa kami kina rau sa tukuna rau na le rua oqo. Okay, keirau sa na gole ga. Sa rau mani biubiu mai gaunisala. Na gauna rau qai biubiu mai kina gaunisala ya sa waqa rawa rau e dua na itibi. Rau sa qai pisi mai na le rua oqo. Rau se pisi sara tu ga vaqo, rau sa raica rau e dua na cina ni sa vababa mai gaunisala. Rau sa kidava sara ga na le rua na veitokani oqo ni oqo o iratou na ovisa, eratou sa cici tu mai oqo i gaunisala. Sa mani rau veiraici. Rau sa vakasamataka tale kevaka na balavu ni vanua na nodrau veiyawaki kei na vanua sa toka mai kina na cina ni motoka ya, kei na vale ko rau a biubiu mai kina ya. Sa veilekaleka cake na vanua na rarama gole tu mai kina na cina, veibalavu tale na vanua tiko mai kina na vale. Ka rau sa, ei, bula vinaka, bula vinaka Mita Siga. Sa mani rau, sa mani vanananu ga na le rua oqo, sega. Dua ga na vanua ga oqo, ena bati ni sala ga oqo, me keirau sa na vuni kina. Ena nodrau veireki qo, qai na vanua kece rau veireki kina ena seni gaunisala qo. Eda rama vinaka sara tu ga o ira na veivale era tu ena bati ni sala ya. Ra waqawaqa kece tu mai na cina. Ia ena sega ni dua na veibalabala ga toka ya e toka kina e dua na ivakata. Rau raica ga e nodrau na nodrau vakasama, sa sega tale ni qai veisau. E dua vata sara ga vakadua na nodrau vakasama ena vuku ni me rau sa na ladeva na ivakata oqo. Nodrau cici ga na lewe rua oqo rau sa lai davo i loma. Na nodrau davo mada ga yani vaqo ni karua ga ni tutuvitaki rau na wai e tu e loma ni vakata oqo me vaka ni a tao tu na wai ena ivakata ya. Yali na itibi ena nodrau davo yani oqo. Sega ni mamaca tu na ivakata. Nodrau davo yani rau sa vakila rau ni sa, qo rau sa nunu tu ena boto ni vakata, rau sa raica rau ni sa gutuva vaqo na lori koya a cina mai ya. Ena nodrau tucake mai na lewe rua oqo rau sa raica ni sa pasi, rau pasi sara ga vaqo rau qai vairova lesu tale rau na lori oqo. Nodrau raica na lori oqo, qai volai tu mai vua na babana ni lori oqo. Oya na Sunshine Bakery. Oqo e deliver-taki madrai tu ga ena mataka lailai. Da sa vakarau yacova tu yani oqo na gauna dredre me baleta tiko na waiwai. Ena vanua balavu o na gole tiko kina, cakacakataki iko rawa me baleta na nomu taqe ni waiwai se na waiwai na tiko loma ni nomu motoka. Baleta me kakua ni o sa lai yaco tu mai Nausori, o qai gole tale mai Suva mai vakatau waiwai. Vakabibi vei kemudou na wekaqu mai Savusavu. Sa veivakananumi tiko vei kemudou ena bogi nikua. Viti FM na iBotiboti. E kauta yani vei kemuni o Punjas, proud sponsor of the Fijian Drua. Ia, au sa vakabula tiko yani vei kemuni kece na itokani ni sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka oqo ena yawa ni Na Botiboti ena bogi edaidai. Nuitaki ni na marautaki tiko na noda veitokani Micheli Roiroi Tuisawana, ni bula vinaka, vakakina vei Lupe Kaitani, ni bula vinaka. O Tinai Bu, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi edaidai. Vakakina ki vei Tinai, vei Filimone Luvuiwai, ni bula vinaka, e. O, vakabula tiko yani vei kemuni, ei, DJ Chris Neal. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Petero Tui Mateo, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga yani, me nanumi yani vei kemudou na qaravi tavi tiko ga qori na Bay of Plenty, Matapihi, ena bogi edaidai. Ei, Urgal, vinaka vakalevu na sema tiko mai na Viti FM, e. Vakakina vakabula tale tu ga yani qori vei Mita Siga, ena nomuni sema toka mai qori mai Switzerland. Kena qo me nomuni. Ei, vakabula tale toka yani qori ki vei Chachi Samisoni, na Ria ni cola vina, cola vina, me nanumi yani kina qori vei Koko Boyala, nei Mere, nei Tupo, Koko Peali, o Jerry mai Wauosi, Navosa, ena bogi vinaka nikua. E sa loloma bibi tu yani vei kemudou. Vakakina vei Kuini Kavoa. Ni bula vinaka, me nanumi yani kina qori vei kemudou ga Pagopago, Livia, Joana, Adi Maravu kei Asena. Sa dou sa nanumi tiko yani ena bogi nidai. Vakakina vei Amelia Tuitai. Ni bula vinaka mai na Icobocobo Road, na iSogo Waluvu, Delainavesi. Mere Marika, o Marika Tikiliva Panoni, Amelia. Oi, vinaka kai noqu, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi nikua Amelia. Mita Siga, na vakalevu tau na sema tiko mai na wase ni gauna oqo. Wati Raibaleti, dou bula vinaka, vinaka mai kina vuvale ni Eroni Raibaleti, e Yadua mai Gau, e. Bula vinaka, bula vinaka. Jaga Lovele, bula vinaka, bula vinaka kemuni. Isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Waisea vakalevu, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale vei kemudou. Petero Tui Mateo, Bay of Plenty ga qo, Lotawa, Veniasi, Mika, Semesa, Pate, Adri, Romeo, Rusi kei Senibua. Dou sa nanumi tu yani ena wase ni gauna vinaka qo, e. Rasala Seru, dou bula vinaka mai Navalawa naba dua. Veinanumi ga vei Rasala Seru ena bogi nikua. Boe e ni Urabuta, vinaka vakalevu tau, vinaka vakalevu na digitaki tini sala ka kaburaki qo. Na Viti FM, sema tu mai qori na Lovo mai Nadi ena bogi nikua. Seri, mai Naucakoka, isa, mai Naucakoka. Mai Naucakoka, mai Naucakoka. Bula vinaka tale tau, mai Line Point Labasa, me qai nanumi ga yani kina na sere vei JJ Torika, Sid Hung, Nofo, kei Momo Harry. Ena bogi vinaka nikua, e. Lewe ni cakacaka ena Lekutu Trading mai Bua. Dou sa nanumi tale tu ga yani ena wase ni gauna vinaka qo, e. Ei, vakabula tale ga vei Salote Wainiu, ni bula vinaka. Me nanumi ga yani kina vei kemudou ga i Nasaliaga e Lomanibai, ni koronivuli Wairiki District School. Loloma bibi tu yani Taveuni ena bogi nikua, e. Sa na mai cava tale toka kina na noda program qo ni na Botiboti ena bogi nidai. Dua ga na nomu like, dua na nomu share ena bogi nikua, ena vuku ni noda italanoa lasa da mai rogoca rawa tiko ena bogi nikua. O rau na cauravou ya, o rau cauravou ruarua ni Vanua Levu. Melia Tuitai kei noqu, isa. Vinaka vakalevu kei noqu. Dua tale na siga qai cau ira yani. Sa loloma bibi tale vei kemudou ena bogi nikua.